Halleluja. Yndisleg lóðgjörð, yndisleg nærvera Guðs. Halleluja. Guð er svo yndislegur og trúfastur. Og ef þú biður hann að koma inn í þitt líf og inn í þitt hjarta, þá gerir hann það. Og mundu það, ef þetta er svona eins og hurð, þá er bara einn hurðarhút. Hann er þín megin, ekki Guðs megin. Þú verður að opna hurðina og hleypa honum inn í lífið þitt. Hann gaf þig vilja, sjálfstæðan vilja til að velja og hafna. Á sama tíma getur þú valið að hafna honum. Og það er þvílík sorg. En þú ert hér í kvöld af því að þú er ákveðið að gera eitthvað annað. Ég trúi því. Það er óseint að hlaupa út núna. Þú er búinn að gefa hann leyfi til að snerta þig í lífið þínu. Og hingað hefur enginn sloppið, svo vita sé. Hann er yndislegur. En við ætla biðja hann Elín að koma aðeins upp hérna. Ég hef búin að hugsa svo mikið trúfesti Guðs. Ef maður á trú og Guð setur eitthvað í hjarta okkar og við köllum það stundum talentur, að við höfum eitthvað til að höndla með fyrir Guðs ríkið. Og allir fá það þegar þeir eignast. Og við alkohólistar, við þekkjum þetta mjög vel. Munið ekki eftir þið voruð í meðferð. Við ætlum allir að vera ráðgjafar. Er ekki allir saman á því? Allir sem að fara í meðferð er alltaf að vera ráðgjafar. Allar svona fyrstu vikuna þegar lyfin er að virka. En Elín, gjörðu svo vel. Takk. Hæ, ég heiti Elín Arna. Ég er rosalega stressuð því ég hef aldrei talað í svona áður. Og alveg byrjaði að roðna og svitna fyrir 3 dögum síðan. En ég er svo ótrúlega spennt og mér langar svo að segja ykkur hvað Guð er að gera í mínu lífi. Ég er sem sagt alkohólisti og var í rosalega mörg ára að þjást. Og í einni edrumennskunni minni þá einmitt ætlaði ég að gerast ráðgjafi. Og það sem ég gerði, gekk skrefinu lengra og fór ég að ráðgjafaskóla og útskrifaðist sem áfengis- og vímuefnaráðgjafi. Og ég veit það ekki, ég hef alltaf átt svona alls konar drauma. Mér er alltaf langað að fara í hjálparstarf til Afríku og ég fekk tækifæri til þess núna, að fara til Kenía í janúar. Og það er bara eitt af mörgu sem Guð er einhvern veginn að ryðja brautina fyrir mér. Ég er svo stressað. Ég veit það ekki, mér leið rosa illa lengi og ég einhvern veginn hélt þetta væri bara mín örlög í lífinu að vera, þessi pía sem leið bara alltaf illa og ég ætlaði ekki einu svona að verða 30. Ég fekk að fagna 30-afmælinu mínu núna í október. Og ég fekk líka að fagna 3 ára edruafmæli og sem er alveg ótrúlega óraunverulegt af því að í fleiri ár þá gat ég ekki lifa daginn á þess að nota og ég veit það ekki, einni edrumennskunni minni þá einmitt fer ég í ráðgjafaskólann og ég hef oft heyrt fólk tala um draumana sína að ætla kannski að verða lögfræðingur eða læknir en það er ekki þar með sagt að þau séu á leiðinni í læknisnám. En í dag einhvern veginn er Guð að leyfa mér að láta draumina rætast og mér finnst það svo ótrúlega magnað og þetta er ennþá svo ótrúlega óraunverulegt. Ég kom hingað fyrst fyrir ári síðan. Ég byrjaði að koma í sóki sem er hérna á föstudögum og fyrstu árum mín í edrumennskunni þá var þetta svona einhvern veginn kvöð að tala við Guð á morgnana og tala við hann á kvöldin einhvern veginn eins og mann er sagt í AA-prógramminu. En þegar ég kom hingað og byrjaði að koma í sóki þá fór ég einhvern veginn að gefa Guði meira tíma og ég einhvern veginn bara uppskar og ég fekk að kynnast honum á allt annan hátt einhvern veginn og í dag er hann bara ekki refsandi, hann er bara ekkert nema góður og máttugur og persónulegur og einhvern veginn bara minn og vá, hann elskar mig svo mikið. Og einhvern veginn alveg sama hvort ég ger eitthvað slæmt, hann elskar mig ekkert minna og hann elskar mig heldur ekkert meira ef ég ger eitthvað gott. Hann bara elskar mig. Og hann er einmitt búinn að gefa mig kraftinn. Mér langar ótrúlega að segja og ég er búinn að vera ótrúlega djóli. Ég er búinn að vinna inn fyrir því að vera edrú í 3 ár en hann er búinn að gefa mig kraftinn til þess. Og einhvern veginn, eins og ég segja, láta alla mína drauma rætast. Og ég var einmitt leidd hingað inn og þar kynnist ég ótrúlega góðu fólki og meðal annars Óla. Og við erum með svona einmitt þessa sömu þrá í hjartanu að hjálpa fólki og ég fekk það leið og ég byrjaði að vinna 12-spora-prógrammið. 12. spórið er að hjálpa öðrum og ég einhvern veginn fekk strax þetta
þú veist, það ekkert sem gefur mér eins mikið eins og hjálpa öðrum. Og ég elska það og ef ég get lifa á því þá ég tilbúin að gera það. Og við fórum í alls konar vinnu og skoðunarferðir og fleira. Og núna í síðustu viku skrifuðum við undir plagg og fengum afhent þetta hérna fína áfangaheimili. Draumasetrið. Ég veit ekki hvort ég á að gráta eða hlæja en þetta er svo óraunverulegt ennþá. En þarna fáum við með tækifæri til að taka á okkur vonandi 40 manns og elska það til lífs. Amen. Það er flott nafn, Draumasetrið. Þarna munu draumarnir rætast. Og veitir það, ég stóð hérna uppi fyrir rúmund, það 2,5 mánuði síðan held ég rúmur, sem ég stóð hérna á sviðinu og sagði það að Guð hefði talað til mín að innan 3 mánaða myndum við eignast áfangaheimili. Það er ekki liðinni 3 mánuðir og það er komið. Eins og það var óraunverulegt á þessum tíma. Og þetta fjallar trúfesti Guðs. Að trúa því sem að Guð að tala inn í líf okkur og gera eitthvað með það. Og þetta hús, það kom maður, yndislegur maður sem fekk að hlusta á samræður okkar í Elínu í smá tíma. Og hérna hann hefur ekkert verið í kirkjulegu starfi, svo ég viti allavega. En þetta snerti svo við hjarta, hann sagði, ég ætla að kaupa þetta hús handa ykkur. Og hann keypti það. Á yfir 100 milljónir. Og afhenti okkur það. Stórkostlega. Og þetta er fyrsta skrefið. Þetta er fyrsta skrefið. Og þarna neðst niður til hægri, lengst til hægri niður, þar verður kaffihús. Og hinum megin götuna, það er A-húsi. Getur þetta verið betra? Þetta er á Héðinsgötu 10 og A-húsið er við Héðinsgötu. Og þetta kemur leirkeraverksmiðjan sem við fengum líka. Þetta er svona, þau getur farið í iðjuþjálfun og þeir sem vilja fara að vinna. Þá eigum við svona 1000 móta leirkeraverksmiðju. Þar sem við mótum í leir og erum með 1000 mót, alls konar týpur eins og sjáðu Hanna og Jólasveina og kirkjur og annað. Og þetta getum við unnið við þegar við erum að fara að koma okkur út og hjálpa því fólki sem er að koma út um meðferð og hjálpa þeim að fara út á vinnumarkaðinn. Þetta er öll mótin, sjáðu þetta. Þetta er stórkostlega. Þetta er heil verksmiðja. Já. Amen. Amen. En þetta er stórkostlegt. Og nú vantar okkur, sjáu þið hérna. Elín. Til þess að fá húsið til að geta fengið fólkin í húsið, þá vantar okkur ykkar hjálp, alveg rosalega mikla hjálp. Og okkur vantar rafvirkja og pípara og allt svona, eins og þið sjáuð, einhverja sem getur gert eitthvað. Amen. Þau. Og þrífa og, þú veist, allt mögulegt. Það er þannig að í hérna húsinu, húsið er svona þó nokkuð tilbúið, það þarf að þrífa út í því og við ætlum að byrja strax á morgun. Og við verðum með borð hérna frammi á eftir fyrir þá sem vilja hjálpa okkur. Þeir sem eru tilbúinir að koma í einhverja klukkutíma og hjálpa okkur. Við verðum byrjað að henda út úr húsinu og síðan þrífa það. Það er að mála setja nokkra milliveggi og við vonumst til þess að miðan mánuðin getum við flutt inn á aðra hæðina sem eru 19 herbyggi held ég, eða 20 herbyggi þau verið tilbúin. Og síðan vantar nokkuð náttúrulega húsgögn og allt það. Þið sem þekki ykkur sem að vilja taka þátt í svona starfi og vilja gefa okkur, eins og þessi maður, það er bara deilið í hjarta ykkar. Deilið í hjarta ykkar fyrir fólki, hvað það er sem þið þráið að sjá. Þið þráið að beygja ykkur niður eftir þeim sem eru týndir. Þið þráið að sjá fólk sem er að deyja, vaknandi í lífsins. Fólk sem er í myrkri að koma inn í ljós. Það er United. Og veistu, þetta er ekkert annað heldur en eftir trúfesti
Þú veist, að elska Guð og trúa því sem hann segir. Hann gefur þér talentur og gerðu eitthvað við þar. Þér finnst það stundum litlar. En fyrir hans augum eru þau rosalega stóra. Ég stundum sagt söguna því þegar Jesús mettaði 5.000 kallmenn og svo konur og börn líka. Og það voru 2 fiskar og 5 brauð. Kannski voru hvalir. Ég veit ekki það. Og brauðin endalaus. Búið að skýra endan af. Og það er nákvæmlega eins með talentuna þína. Komdu með það litla sem þú átt. 2 fiska og 5 brauð. Og það er sko kraftverk sem Guð gerir með það. Það hef ég ákveðið að gera. Fyrir 2 árum og 9 mánuðum að þá dó ég vegna áfengisdrykkju fyrir utan Hlaðgerðarkot. Og ég þakkláti Guði fyrir það á lífi í dag. Að það breytir, það er enginn sem fær mig til þess að stoppa að boða fagnaðarritinu Jesú Krist og það líf sem hann getur gefið. Þann kærleik og þá elsku sem hann einn getur gefið. Og þess vegna gera svona hlutir. Og ég hvet ykkur systkini að taka þátt í þessu, þið sem eru hérna núna, að taka þátt í þessu starfi, koma með okkur á morgun, það er alla vikuna, þrífa út þarna. Þetta er yndislega gaman að gera svona hluti. Og hvað erum við að gera? Við erum að búa til pláss fyrir fólk til þess að eignast líf. Við eigum bestu meðferð, ég hef alltaf sagt það, einn besta meðferð sem til í heiminum er á Íslandi, áfengismeðferð. En vandamálið, hún virkar bara svo lítið að því eftirmeðferðarúrræðin er svo lítil. Og þetta er eitt af því. Það er að taka. Vistu það, fyrir 3 vikur síðan voru 28 manns í Hlaðgerðarkoti, 14 af þeim vissu ekki hvert þeir voru að fara þegar þeir kæmu út. Og þetta er svarið við því. Þetta hús. Amen. Elín, viltu segja eitthvað meira? Nei, ekki nema bara að ég var með blaðapenna frammi eftir samkona eftir og endilega komið og skrifið ykkur þeir sem að vilja koma og hjálpa. Og ef við ekki, þá er ykkur bara velkomið að koma með og gott að koma með kúst og ruslapoka með sér. En við verðum örugglega komin þarna vonandi fyrir hádegi á morgun. Amen. Þetta er yndislegt og taka þátt í þessu starfi, það er það sem fjallar um. Eins og ég segi, þetta er fyrsta húsið af mörgum. Ég trúi því, nú er ég að tala út aftur, bara munið þetta. Og við viljum sjá stórt og mikið hús, draumasetur, í miðbænum. Ég sé það fyrir mér hérna. Ég veit hvað hús það er. Guð er búinn að segja mér það. Og það er stórt og mikið, þið myndu aldrei trúa því. Ég ætla að skrifa það við það. Og svo kláðu að lesa það þegar við erum komið með það. Ég trúi því, ég alveg að tala, ég trúi því að Guð gefið okkur það. Að kærleikur Guðs, hann flæðir í dag. Það kom orð hérna áðan frá einum úr Lóðgjörðarsveitinni að nú er tíminn til þess að fara og grípa fólk út úr myrkrinu, út úr þessari ringiðu. Það sem eru öskur og læti og kvíði og ótti og hræðsla og ofbeldi og allt það. Og veitum maður sér hendurna koma svona út úr hverjulindunum og þá grípum við þessar hendur og tökum það út. Og eins og sagði, það er svolítið sárt og það getur stundum verið svolítið sárt. En við skulum leggja það á okkur að við þráum að sjá fólk lifna við. Við þráum að sjá fólk koma út úr þessum dauða inn í líf. Það er okkar starf, það er okkar mission og ég elska það. Ég vildi óska þess að ég þyrfti ekki að vera að vinna almenna vinnu, heldur bara að vinna við það að hjálpa fólki. Þetta er passion sem er í mínu lífi. Svo tökum þátt í þessu.